Ascăța. Asiga găhosim. Găhosim à 5, găhascavi. D'accord, d'accord. Հա, հասկանում։ Չէ, ոնց որ ձայն չկա, հա, թե կա։ Հա, մեկ, լավ է։ Մեկ, ոնց որ լսվում արդեն։ Էլի ցածր է։ Lectures, make 2 lectures. Մեկ, չէ, էլի ցածր է ոնց որ թե։ Այս մեկը բարձրացրա մի քիչ։ Հիմա ոնց է։ Լսվում է դե։ Make 2 lectures, make 2 lectures, make. Մեկ եղավ, օ, հիմա լսվում է։ Ինչն է դե, հա, այս չբրտիկը որ կա, հա։ Խնդրում ենք գրավել ձեր տեղերը, պետք է սկսենք։ Լսվում է այստեղ, հետևում լսվում է, այո։ Կարող եք կանչել։ Եվ առաջին կլոր սեղանի մասնակիցներին խնդրում եմ գրավել իրենց աթոռները բեմում։ Տեխնիկապես ես չգիտեմ, որ պահից է լինել ուզում հաղորդակցումը հիմա, շատ լավ։ Ես խնդրում եմ ինձ ասեք, թե թարգմանություն աշխատում է, թե չէ։ Je voudrais vous demander si la traduction marche, s'il vous plaît. Je vais parler en français. Est-ce que tout le monde peut recevoir le texte, l'audio arménienne? Բոլորը հայերենով, իմ ասածս ֆրանսերեն։ Շատ լավ։ Ուրեմն ես կխոսեմ ֆրանսերեն, որտեղ ինձ համար ավելի հեշտ է այդպես։ Donc, je passe maintenant au français. Nous sommes très heureux de vous saluer au symposium multidisciplinaire organisé avec l'aide des fondations arméniennes de Suisse par Sarkis Shahinyan et moi-même comme organisateurs. Merci à tous et à toutes d'être là et à participer, nous espérons, très activement à nos débats. Nous vous signalons que notre symposium est également suivi à distance, notamment en Suisse, entre autres, qui sera enregistré et suivi dans un deuxième temps par une édition d'un recueil des travaux issus de ce travail. Monsieur Shahinyan est secrétaire général du groupe parlementaire d'amitié Suisse-Arménie, représente dans notre duo de travail la diaspora arménienne de Suisse. Moi, je suis psychiatre, psychanalyste, vivant en Suisse depuis 1986 et je représente l'Arménie soviétique. Notre idée initiale était de réunir des penseurs et scientifiques d'Arménie et de la diaspora, travaillant essentiellement dans le domaine des sciences humaines et aussi des non-arméniens pour aborder une question quelque peu ambitieuse.
celle de la reconsolidation de l'identité collective arménienne. À la question « Pourquoi ?» et « Pourquoi maintenant ?» je répondrai pour ma part très simplement « À cause de la peur viscérale de perdre cette identité pour toujours. Une menace qui est encore plus grave que la mort, qui touche au sens de notre existence et à la transmission entre générations. Après la guerre de 2020, cette peur ancestrale est entrée en nous et elle nous ronge. Elle nous empêche de réfléchir et de nous défendre. Et elle réveille de vieux démons que nous pensions disparus. Le travail de préparation du colloque a montré à quel point notre tâche était difficile. L'actualité ne nous a pas ménagés. Le drame de l'exode de la population d'Artsakh, les événements tragiques en Israël qui ont pris le devant de la scène, l'exacerbation des menaces terroristes en Europe, tout était là pour nous décourager de maintenir l'événement. Nos collègues non arméniens, même ceux qui initialement avaient accepté, n'ont pas pu se déplacer en Arménie pour des raisons tout à fait respectables, nous faisant ressentir pourtant ce que nous avons déjà ressenti en 2020, notre grande solitude face au monde qui ressemble de plus en plus à la nef des fous. Transformer la nef des fous en arche de Noé, c'est peut-être la tâche dont notre génération pourrait se sentir investie. J'ai repris cette idée de l'un de nos conférenciers de ce matin, Patrick Alessian. À l'intérieur du groupe des conférenciers arméniens, les premières disparités se sont creusées, déjà entre les langues, arménien occidental et oriental, et différences dans leur écriture, la façon de comprendre notre travail commun et la façon de se comprendre tout court, venant chacun d'un horizon scientifique différent. Mais nous nous sommes entêtés, peut-être parce que avoir la tête dure est une modalité de survie. Mais le propos de ce symposium, c'est la transformation de la logique de survie en une logique de vie. Hier soir, nous avons visionné dans cette même salle le film de Mikhail Gourdjian, Amerikatsi, qui a merveilleusement introduit notre thème à travers le retour sur une des pages tragiques de notre histoire récente, celle des Hayrenadarts, les frères arméniens de la diaspora, la plupart des rescapés du génocide, transformés en arpars et jetés dans les prisons staliniennes. 100 000 rapatriés à l'époque, tragique coïncidence avec les 100 000 réfugiés d'Artsakh actuels. J'espère que nous pourrons y revenir dans nos débats. J'aimerais terminer cette introduction par une référence psychanalytique mondialement connue, Christopher Bolas. Dans son livre, sorti en 2019 sous le titre « Sens et mélancolie », ce psychanalyste anglo-américain a donné une analyse approfondie de ce que Freud avait appelé « malaise dans la civilisation » et que nous observons aujourd'hui dans le monde entier. Il dénonce le refus des sociétés actuelles de s'adonner à un travail d'introspection. Et voilà ce qu'il dit, je le cite. « Les états psychologiques peuvent devenir des axiomes sociaux qui passent d'une génération à l'autre sans que soient transmises leur origine historique et les circonstances affectives d'où ils ont émergé. Ils se changent ensuite en hypothèses qui font partie d'une société au plan inconscient. » Fin de citation. Nous allons tenter de découvrir ces hypothèses inconscientes et, plus encore, ouvrir des questions. Et nous allons plus ouvrir des questions que trouver des réponses. Bon colloque à tous. Alors, nous avons prévu notre travail en forme de table ronde. Nous allons commencer par la première table ronde, dont le thème est médecine et psychanalyse, avec nos illustres conférenciers,
que nous avons beaucoup de bonheur de pouvoir entendre. Et je donne sans tarder la parole à notre première conférencière. Donc ce seront des présentations brèves de 10 minutes. La première présentatrice, Madame Janine Altounian. Je suis très heureuse de vous accueillir ici, au Matena d'Aran, et qui va nous présenter un travail qu'elle a intitulé « Investir positivement l'altérité pour inscrire l'expérience des Arméniens dans l'histoire du monde ». Mais peut-être avez-vous changé de titre, je ne sais pas. Est-ce que tout le monde entend là? Ah oui, parce que, alors, attendez-moi, la technique, c'est... Il faut allumer. Temps? Oui. D'accord, voilà. Alors, si vous voulez, moi, j'ai eu la connaissance de ce colloque quand Irène Nigolian m'a envoyé un mail le 5 février 2023. J'ai donc imaginé comment je pourrais m'insérer dans ce colloque, parce que je dis toujours que je ne suis pas psychanalyste, on croit que je suis psychanalyste, je suis analysante, c'est-à-dire que j'écris en tant qu'analysante. Et j'ai donné ce titre, mais depuis, il s'est passé 3 événements majeurs. Le développement de l'islamisme en France, de l'islamisme radical, c'est-à-dire l'assassinat du second enseignant après 3 ans du premier. Il a été assassiné par un islamiste radical. Le nettoyage ethnique en Artsakh, que les instances internationales n'ont pas pu empêcher. Et le 3e événement, c'est évidemment ce qui s'est passé en Israël, qui a eu des conséquences catastrophiques en France, où on voit des manifestations avec Allah Akbar et puis de l'antisémitisme. Bon. Alors, la théorie ou la thèse que je vais vous développer n'est pas actuelle dans ma tête. Je suis totalement pessimiste, et si je ne m'étais pas engagée en février, je serais restée chez moi. Parce que, voilà. Mais il y a quand même une certaine pulsion de vie chez les Arméniens qui sont transmis par les parents. Et je me suis dit, je me suis engagée, donc il faut que je fasse quand même mon travail. Voilà. Alors, donc, j'entends maintenant. Pour justifier c'est une thèse tributaire des choix que j'ai faits dans ma vie et mon travail, il me faut présenter rapidement mon parcours, pour que vous voyez d'où j'écris, comme on dit. Alors, je suis née à Paris en 1934, de parents survivants au génocide des Arméniens. Ma mère avait 4 ans en 1915, mon père 14 ans, et 19 ans lorsqu'il a écrit en 1920, une fois arrivé à Lyon, un journal de déportation que j'ai découvert en 1978, 8 ans après sa mort, que j'ai fait traduire par Cricorbe-Ledian, que j'ai pu faire publier en février 82 dans la célèbre revue des temps modernes, à la faveur, j'insiste, de la prise d'otage au consulat de Turquie, qui propulsa en septembre 1981 les Arméniens dans l'actualité française. Alors, ce journal de déportation, dont j'ai donné le manuscrit en septembre 2022 à la Bibliothèque nationale de France, où, une fois numérisé, il deviendra accessible au monde entier. Alors, j'ai toujours considéré que le devoir prioritaire de tout enfant de la diaspora arménienne était d'acquérir la langue et la culture du pays de l'exil de ses parents, pour moi la France, afin de pouvoir, avec les moyens qu'il avait acquis de par sa formation, alors moi, ma formation, je suis devenue prof d'allemand, j'ai fait un travail analytique, je suis devenue harmonisatrice des traductions dans les œuvres complètes de Freud sous la direction de Jean Laplanche. Donc, afin de pouvoir, avec les moyens qu'il a acquis de par sa formation, inscrire le scandale de son histoire dans le monde de la survie des parents.
c'est-à-dire extraire son histoire de l'invisibilité dans laquelle elle avait été plongée pendant près de 60 ans. Alors pourquoi je dis 60 ans? C'est parce que, en effet, en 1975, la lecture du livre de Jean-Marie Carzou, Un génocide exemplaire, Arménie 1915, qui, faisant pour la première fois parler des Arméniens dans mon environnement, m'accula à écrire, parce que je n'aime pas écrire, mais j'ai été acculée à écrire un premier article où je voulus dire en quoi ce livre mettait enfin des mots sur ce que je n'avais pressenti que très confusément dans ma famille, mais qui habitait évidemment mon inconscient en inhibant en moi cette pulsion de vie qui, dans les jeunes années, invite à se réjouir de la vie. Alors, ayant été particulièrement allergique à l'enfermement que je vivais dans une famille endeuillée, affligée par la dure nécessité qui pesait sur elle, j'ai évidemment passionnément investi l'école laïque d'une France démocratique, libératrice, telle que je l'avais ressentie dès mes 3 ans, en franchissant le seuil de son école maternelle, où je dus affronter une langue inconnue, enseignée néanmoins avec bienveillance par ses institutrices, telle que je l'ai ressentie jusqu'à ces dernières années, où cette France et ses institutions se dégradèrent, notamment cette école qui m'avait aidé à me construire. J'avais donc adopté la stratégie d'un clivage entre une famille exclusivement occupée à assurer la survie, où je sentais inconsciemment la menace de mort à laquelle elle avait échappé, où des parents ayant été privés de tout contenant psychique ne pouvaient en assurer à l'enfant, et le monde de l'école, de sa langue, de sa culture, où j'ai pu publier, de 1990 à 2019, 9 livres qui témoignent de la dévastation de mon univers interne. Or, après le deuxième assassinat islamiste, 3 ans après le premier, d'un enseignant de cette école que j'avais nommé mère adoptive des enfants de sinistrés, après les actes antisémites du terrorisme islamiste en France et l'impuissance des instances internationales qui laissèrent se dérouler le nettoyage ethnique de l'Artsakh, ce clivage n'est plus opérant en moi et invalide ma thèse de la nécessité d'investir la langue et la culture du pays d'accueil afin de s'inscrire quelque part dans le monde en héritier de ces morts laissés sans sépulture. Je considère cependant que l'impuissance des Arméniens due à l'absence pour eux d'un tribunal de justice semblable à celui de Nuremberg, interdicteur de tout négationnisme, les condamne pour l'instant à se contenter de gêner, d'embarrasser la bonne conscience des instances internationales. Dans leur ténacité dont parlait Irène Nigolian, dans leur ténacité à résister à l'effacement de leur histoire, les Arméniens ne peuvent que poser à ces instances des problèmes de géopolitique insolubles. Je maintiens donc, contre toute objection, l'exposé de ma thèse valable en pays encore démocratique, rejoignant en cela la position de Charles Aznavour, qui, 100% français et 100% arménien, n'a pu chanter « Ils sont tombés puisqu'ils étaient fautifs d'être enfants d'Arménie » que parce qu'il était devenu le chantre de la chanson française. Je vais donc citer 3 types d'investissements du monde de l'autre qui, au moyen d'un détour par le champ culturel, universitaire, éditorial ou mémoriel, défient le primat de la réelle politique.
Premièrement, le président Macron n'a pas hésité à grandement indisposer Erdogan, qui avait mis en doute sa santé mentale et lui avait conseillé de faire examiner sa propre mort cérébrale, en décrétant l'entrée au Panthéon en février prochain de Missak Emeliné Manouchian. C'est ainsi, à l'occasion d'un hommage à l'histoire de la résistance en France, qu'un héros martyr de la résistance contre le nazisme va faire éclater en grand jour, grâce à ce détour, la vérité de son passé d'orphelin arménien aux parents exterminés pendant le génocide, encore non reconnu par la Turquie négationniste. Deuxième cas. Lors de la publication de 2001 de son ouvrage « 50 ans de littérature arménienne en France, 1922-1972, du même à l'autre », Krikor Beledian termine ses remerciements par ces mots, qui expliquent en somme la seconde partie de son titre, « Du même à l'autre ». Il écrit « Il me faut rappeler la dette que j'ai contractée envers Pierre Brunel, professeur à l'université Paris IV, qui a dirigé une première version de ce texte en tant que thèse de nouveau doctorat. Je tiens à remercier le CNRS d'avoir accueilli cet ouvrage dans ses collections, tant il est vrai que la publication d'un volume ressuscitant la mémoire d'une culture vouée à l'oubli ne prend tout son sens que par un processus l'institutionnalisant. » Fin de citation. La visée psychique et politique de cette publication à cette époque-là, en France, est donc due à son caractère essentiel, son processus l'institutionnalisant, comme le désigne Beledian. Autrement dit, Beledian ne peut que par cette institutionnalisation dans le pays de l'autre, ressusciter, de l'autre occidental évidemment, ressusciter la mémoire d'une culture vouée à l'oubli, aussi bien auprès de ses lecteurs arméniens déculturés par les épreuves, parce que moi je suis arménienne déculturée, donc aussi bien auprès de ces lecteurs arméniens déculturés par les épreuves de la déportation et de l'exil, qu'auprès de ces lecteurs français soucieux de connaître la culture de ces émigrés qu'ils côtoient. Il va de soi que les lecteurs de la version de cet ouvrage, traduite en arménien 16 ans plus tard, en 2017, doivent prendre en compte que la transmission de ce qu'ils lisent n'existe que grâce à son institutionnalisation dans ce pays de l'autre. Pour terminer, j'apporterai un exemple plus banal, l'exemple des travaux universitaires de thèse, mémoire ou master que doivent rédiger des étudiants en sciences humaines. Mes premiers écrits sur la transmission traumatique du génocide arménien n'ont éveillé aucun intérêt chez les Arméniens de France. Ils n'ont d'emblée intéressé que les psychanalystes à l'écoute de patients hérités de travaux historiques ou hérités de traumas historiques ou familiaux. Mais, j'ai vu peu à peu croître le nombre d'étudiants arméniens, en général plutôt des étudiantes en licence de psychologie, de l'âge de mes petits-enfants ou entre mes enfants et mes petits-enfants, donc de la 4e ou 3e génération, qui, ayant lu mes livres, voulaient me rencontrer pour parler de leur travail. C'est ainsi que j'ai fait la connaissance d'Anaïd Dasseux, d'Hermès Ropian, qui est là. Donc, en écrivant leur mémoire de futures psychologues cliniciennes, toutes cherchaient à élaborer ce qui leur avait été transmis par une famille ressassante ou mutique, ou par les paroles douloureuses à entendre des grands-mères et grands-parents. Mais, ce faisant, je les voyais diffuser
un matériau psychique à une foule d'universitaires qui, ne contrôlant que la forme de leur écrit, étaient devenus, pour ce qui était du fond, des étudiants auxquels se révélait cette catastrophe historique qu'est le génocide des Arméniens. Alors, à côté, il y avait aussi tous les psychanalystes qui me parlaient avec une profonde implication de leurs patients arméniens, comme s'ils retrouvaient en eux une réalité humaine enrichissante de leur expérience de la vie. Je voyais ainsi notre culture et notre histoire s'inscrire subrepticement au sein de l'université française dogmatique grâce à une allégeance à la langue et la culture d'une institution, bien qu'elle aussi soit actuellement en crise profonde. Voilà. Merci infiniment, Janine. Je pense que l'émotion que nous avons ressentie dans ta présentation, elle est parlante plus que tout ce que tu as pu nous dire. Et d'ailleurs, elle s'est emparée de moi juste avant le moment où je t'ai donné la parole parce que je ne t'ai pas présentée. Donc tu es essayiste, traductrice française, notamment traductrice des œuvres de Freud, et tu parles de cette tragédie du génocide dans tous tes travaux, et je crois que tu es pour beaucoup dans le fait que ce drame est de plus en plus connu et reconnu, non seulement en France, mais partout ailleurs. Nous allons pouvoir... Excuse-moi, je peux dire quelque chose là? Parce que j'ai été tout récemment informée de quelque chose d'inouï. Une personne de l'INA qui fait des grands entretiens m'a sollicité. J'ai cru d'abord que c'était un canular pour que elle veut me faire un grand entretien le mois prochain. Eh bien, je pense que tu vas l'assurer, comme tu as assuré ta venue ici. Et je crois que cette émotion montre bien l'actualité de ce trauma ancien et sa réactualisation. Ben oui. Nous allons en parler tout à l'heure, mais nous avons notre timing à tenir, donc tu vas avoir l'occasion d'en reparler. Merci infiniment. Et je vais te poser tout à l'heure une question de façon un peu plus formelle suite à ce que tu nous as présenté. Merci infiniment. Notre deuxième conférencier de la première table ronde de la journée n'est pas celui qu'on attendait. Gilbert Diatkin n'étant pas là, nous avons demandé que notre très cher collègue et ami Patrick Alessian, qui était là pour d'autres conférences dans le cadre de l'association Santé Arménie, nous présente son travail qui va bientôt être publié et qui s'inscrit tout à fait dans le thème de notre symposium, mais dont je ne connais même pas encore le titre. Alors peut-être je te donne d'emblée la parole, Patrick. Patrick va parler en français. Il est donc médecin psychanalyste et membre du team psychotrauma de Santé Arménie. Et il va nous présenter en 10 minutes la thèse de ses dernières considérations, réflexions sur la question arménienne. À toi, Patrick. Tout d'abord, vous m'entendez? Touche Patrick. Ah, that's fine, ça. Vous m'entendez? Non? Je vais parler un peu fort, si vous voulez bien. Ou alors? C'est bon? D'accord. Bien. Vous m'entendez là maintenant? C'est bien? Pas le micro? Écoutez, je vais faire un effort de... Micro. Merci. Bien.
Merci Irène de m'inviter dans ces circonstances. Je regrette aussi l'absence, bien sûr, de Diatkin, que j'espérais aussi entendre ce matin. Et je suis aussi très touché d'être aux côtés de Janine Altounian. Je suis un peu plus jeune qu'elle, mais j'ai commencé à lire Janine dès son premier ouvrage. Et de l'entendre aujourd'hui témoigner de cette évolution de pensée remarquable donne une allure tout à fait particulière. Je voudrais aussi dire tout de suite que, puisque tu parles de Santé Arménie, nous travaillons ensemble, nous sommes 4, donc Sevan Minassian, Naïda Seterminassian et toi, avec toi. Nous sommes 4 et il y a un travail qui se déroule un peu dans le formel, mais il y a aussi un travail, je pense, intersubjectif et peut-être intertransférentiel qui se déroule aussi entre nous, même si pour l'instant on ne l'aborde pas vraiment sur ce mode-là, mais notre proximité à l'épreuve de ce qu'on a à entendre, de l'épreuve de ce que vivent les Arméniens, joue indéniablement quelque chose et aussi dans l'évolution de mes réflexions. Donc, tu l'as dit, je suis médecin, psychanalyste, mais habituellement, je travaille en cabinet. C'est plutôt, j'ai 2 activités, le cabinet avec une patientèle générale de jeunes adultes et d'enfants aussi en famille. Et je travaille aussi dans les systèmes de protection de l'enfance ou de protection judiciaire de la jeunesse en France. Pourquoi je précise cela? C'est qu'en fait, depuis 1982, je suis très régulièrement au contact d'enfants, d'adolescents, de familles qui sont concernées par la délinquance ou par le crime. Et je crois que ça m'a sensibilisé d'une certaine manière à un travail clinique qui était peu déployé en France il y a une quarantaine d'années, mais qui aujourd'hui a pris une réelle présence dans le champ du territoire français grâce à certains développements, ceux des centres médico-psychologiques en France, mais aussi ceux des maisons des adolescents. Alors, ah, pardon, excusez-moi. Où est la traductrice que je puisse... Ah, c'est là-haut, d'accord. Donc, cette clinique, on appelle ça cette clinique de la violence, m'a amené à m'intéresser, à l'occasion des circonstances plus récentes, à une forme de sensibilité et de travail qui se développe dans le champ clinique, que j'ai appelé les silences. Et aujourd'hui, j'intitule mon propos « Les silences et les banalités », à propos de la situation des Arméniens. Mais c'est une réflexion qui est enracinée donc, dans la pratique, avec dans l'accueil des enfants et des familles, et comment, dans ces circonstances du cabinet ou des institutions en France, on est très vite interpellé par les choses qui ne se disent pas, soit qu'il y a un refus de parler de l'enfant ou le refus de parler des parents, mais aussi comment beaucoup arrivent à dire un tas de choses sans aborder vraiment le problème. On est parfois, je pense, même dans le champ de la psychanalyse, sidéré d'apprendre après plusieurs années d'analyse quel est l'élément traumatique qui est survenu dans l'histoire de certains de nos patients. Alors, il se trouve que maintenant, à travailler sur la situation que nous connaissons tous ici, donc la situation qui s'est mise en place en Anatolie et aujourd'hui dans le Caucase, ça m'amène à sortir pour la première fois, d'un point de vue d'une théorie de la pratique, de ce domaine de la clinique spécifique avec les enfants. Mais c'est encore une fois, c'est parce que nous sommes aujourd'hui sur un champ de violence, et un champ de violence qui se propage, que je pense pouvoir faire une transition entre la psychanalyse et une analyse d'une situation collective dramatique qui est ici en place. La deuxième chose que j'ai pu constater et qui me renvoie d'une autre manière à une pratique que j'ai eue pendant une quinzaine d'années auprès d'auteurs de crimes ou de délinquance grave, et que je retrouve ici, c'est que je constate que dans les agressions des pays, l'Azerbaïdjan, la Turquie, mais aussi le Pakistan, le dernier allié là, de ces 2 États, ces agressions sont commises sur les Arméniens dans le Caucase. Et je pense qu'il y a, au sein de ces institutions militaires, une exploitation des connaissances psychologiques et des connaissances des théories de la communication. Peut-être même qu'il y a des cliniciens au sein de ces institutions qui travaillent à créer l'effroi dont tu parlais en introduction, Irène.
Enfin, alors, ce travail de générer l'effroi, on peut, bien sûr, on peut qu'en être catastrophé, mais c'est le travail des armées. Et c'est la première fois pour l'instant que je prononce le mot armée, et je vais y revenir à la fin de mon travail. Ça fait partie des communications militaires de provoquer l'effroi chez l'ennemi. Je considère par exemple que toutes ces vidéos qui ont circulé dans les derniers événements, mais aussi dans les événements de 2020, qui ont circulé parmi la jeunesse arménienne et parmi la jeunesse azerbaïdjanaise, sont des vidéos qui ont été communiquées pour générer l'effroi pour ceux qui allaient le regarder. C'est aussi une problématique de la clinique avec les enfants, d'ailleurs, en Europe, qui sont exposés par les images sur les images pour lesquelles ils naviguent de façon aléatoire, de tomber très régulièrement sur des images qui sont d'origine criminelle, qu'elles soient de l'ordre des blessures, du meurtre, mais aussi de l'ordre de la pornographie. Alors, il y a une troisième raison aussi pour laquelle je sors un peu de mon périmètre habituel, c'est que la façon dont on reçoit les messages en Occident, que ce soit des messages officiels, des messages médiatiques ou des messages par les réseaux sociaux, ce sont des messages qui sont, à mon sens, complètement structurés par les autorités turques et azerbaïdjanaises pour nous immobiliser dans nos États, dans nos pays d'Occident, pour nous immobiliser de toute velléité d'approche et d'intervention de tiers qui gêneraient ce qui se passe actuellement ici et dont je parlerai aussi un peu dans quelques minutes. Alors, il y a encore une chose qui me semble à dire aujourd'hui, mais que j'entendais hier soir par la voix d'une journaliste qui s'exprimait sur LCI en France. C'était des phrases qu'elle prononçait quasiment mot à mot. Si ces modes de conflit actuels font de ces pays, donc la Turquie, l'Azerbaïdjan, peut-être le Pakistan, des vainqueurs, donc si ces modes de conflit font de ces pays des vainqueurs, l'étape suivante va débuter et elle réservera des changements internationaux de grandes envergures. Et j'étais tout à fait étonné d'entendre cette femme journaliste hier soir de dire très clairement que l'ensemble des médias en Occident étaient passés à côté de l'événement de l'Artsakh, qui amène à considérer la survie de la République d'Arménie, État de droit, et qu'il faut se préparer, disait-elle, à la disparition de cet État pour qu'apparaisse le retour à la loi du plus fort sur cette planète. C'était des mots et je les avais aussi malheureusement pensés en même temps qu'elle. Donc, je vais essayer de développer un peu plus certains points qui me semblent nécessaires. Alors, on se pose souvent la question du génocide arménien comme génocide ou pas, mais je pense qu'il y a un auteur israélien que je voudrais citer d'emblée qui s'appelle Yair Oron, qui dirige le laboratoire des génocides à Tel Aviv et qui a publié un livre tout à fait exceptionnel qui regroupe la plupart de ses recherches, non seulement à propos du génocide arménien, non seulement de la Shoah, mais aussi des autres génocides qui se sont produits au XXe siècle. À lire cet auteur israélien, il s'interroge bien sûr sur pourquoi, au fond, on est confronté à ce que vous disiez d'un tel déni de ce crime qui a été commis. Et je pense que c'est probablement l'auteur le plus courageux qui positionne d'ailleurs aussi et les Juifs et Israël dans ce déni. Et il le fait de façon vraiment très démonstrative. C'est un travail qui est fait sur un mode scientifique, c'est un scientifique de l'histoire et de la sociologie. Donc, ce que je vais essayer de dire, c'est que, à mon sens, on commet une erreur quand on considère que le début du drame, c'est 1915. On sait tous, en tant qu'Arméniens, que l'histoire a commencé avant avec les massacres hamidiens. Sauf qu'il est inscrit dans l'histoire de cette planète que le problème commence en 1915 pour nous.
Et quand on dit que le problème commence en 1915, on opère nous-mêmes tous, quand on pense que ça commence là, un déni de ce qui s'est passé entre 1894 et 1915. Donc c'est 130 ans de chaos, et je crois que ce qui se passe en 1900, quand on dit que les choses commencent en 1915, c'est qu'on tente, et je pense sous influence des Turcs, de dire qu'au fond, il y a une part historique ancienne qui a constitué une catastrophe, comme dit Erdogan, et que cette catastrophe, c'est une erreur, où peut-être la Turquie est appliquée, mais les Arméniens aussi. Les choses sont présentées comme ça. Or, quand on prend l'histoire de France à propos des Arméniens, en 1894, des grands responsables français sont informés de ce qui se passe en Anatolie avec les crimes qui sont commis. Plus de 300 000 décès. Ce qu'ils entendent et qu'ils savent mieux que nous aujourd'hui, avec tous nos moyens de communication de ce qui se passe aujourd'hui, ce qu'ils entendent les saisissent d'effroi, c'est leur mot, et les deux grandes voix françaises à propos de cette question sont Georges Clemenceau et Jean Jaurès. Assassiné par la suite. Assassiné, mais il est assassiné en 1914, je crois. Je ne me trompe pas de date. Or, ces deux hommes font un effort incroyable, pour des raisons très différentes, pour parler du crime qui est commis en Arménie. Mais ils le font entre 1894 et 1905. 1905, ils s'arrêtent de parler. Et là, je pense que c'est là où il y a vraiment la création d'un silence et d'un déni. C'est-à-dire qu'à partir du moment où ces hommes arrêtent de parler, c'est qu'ils pensent avoir des raisons de ne plus parler. 1905, c'est l'arrivée au gouvernement dans l'Empire ottoman encore des jeunes Turcs. Les jeunes Turcs, en fait, c'est un mouvement qui appartient à une mouvance internationale et qui travaille à une amélioration du monde. Nous sommes à la fin du XIXe siècle et au début du XXe siècle dans une culture qui crée des projets transnationaux, des philosophies transnationales. Le marxisme, il y a un certain nombre d'idéalisations qui se mettent en place. Et les jeunes Turcs font partie du grand mouvement. Ils sont avec les Allemands, avec les Français, les philosophes allemands, les philosophes français, les philosophes russes, dans ce grand mouvement. Et à partir du moment où l'empereur, le sultan, décide de leur confier le gouvernement, eh ben, leurs amis se taisent. C'est-à-dire, y compris nos Clemenceau, nos Jaurès et tous ceux qui ont travaillé à mettre à jour que ce crime se commettait. Pourquoi ils ont arrêté? En fait, il y a une thèse qui a été produite en France en 2015, je crois, d'une femme qui s'appelle Sylvie Brodziak, et qui montre qu'au fond, autant l'horreur avait saisi ces professionnels et ils en avaient fait une arme pour dénoncer que les institutions étaient capables de commettre le pire, autant quand arrive ce jeune mouvement politique en Turquie, il se passe qu'il y a un espoir qu'au fond, ces hommes-là fassent autre chose que ce qu'avait fait le sultan, Abdülhamid. Mais dans les mois qui suivent, ils commettent les premiers crimes. C'est Adana, ce sont des dizaines de milliers de morts, et là, on n'entend plus. On n'entend plus Clemenceau, on n'entend plus Jaurès. Alors c'est vrai que la France était en approche d'énormes difficultés. On peut penser tout simplement qu'il y avait d'autres grandes préoccupations. Mais en fait, non, c'est qu'à un moment donné, les idéologies, je pense que c'est ce que je voudrais dire d'abord, les idéologies font croire à un certain nombre de personnes que les choses vont être différentes et plus belles dans cette époque-là. On a, c'est-à-dire l'émancipation des peuples, leur accès par différents projets politiques à prendre aussi des responsabilités dans les États. Et on a la lutte contre les pouvoirs existants, que ce soit l'Empire russe, que ce soit le sultan, des systèmes donc qui se manifestaient par des armes violentes sur ces peuples. Donc ils ont tous l'espoir que quelque chose de différent va se passer, mais en fait, les jeunes Turcs
se mettent au travail, certes, mais leur armée, l'armée turque, continue de commettre des crimes. Et ce que je voudrais dire, là, je crois que j'ai dépassé un peu déjà le temps. Hein. Voilà. Donc, ce que je voudrais dire à ce sujet-là, c'est que, à mon sens, il y a, vous avez prononcé le mot d'institution, là, à plusieurs reprises dans votre présentation et dans vos travaux. Je pense qu'il y a une institution qui tient depuis 1894 jusqu'à aujourd'hui dans les décisions concernant la politique de la Turquie, c'est l'armée turque. Et je pense que c'est cette armée turque qui maintient le même projet depuis toutes ces années. Et je pense qu'au sein de l'armée turque, bien sûr, il y a des services secrets, et que ces services secrets ont une particularité en Turquie, qui est rare dans les États occidentaux, c'est que ce sont les mêmes services secrets qui s'occupent des affaires intérieures de la Turquie et des affaires extérieures de la Turquie. Et alors, Atatürk, arrivant au pouvoir, restructure la Turquie, restructure l'armée, redonne une fierté à ce peuple. Mais ce qu'il se passe, à mon sens, c'est qu'après sa mort, il y a, et après la Deuxième Guerre, il y a une instance qui prend réellement le pouvoir, et je crois qu'on doit comprendre les différents coups d'État qui se produisent en Turquie sous le joug de cette armée. Et qui ne s'en cache pas d'ailleurs. À un moment donné, elle dit, bon, vous partez, nous on prend, enfin voilà. Et ça s'est passé pour la dernière fois en 2016. Et 2016, c'est quand même un moment où la société civile turque a grandement avancé, vers la rencontre des minorités, vers la rencontre de la mémoire des minorités. On a peu de temps avant, on a eu le meurtre de Hrant Dink à Istanbul, mais c'est un moment où il y a un réel mouvement qui se passe en Turquie. Malheureusement, il n'a pas su l'emporter, mais c'est quand même une armée qui a pris le pouvoir. Et ce président actuel me semble être plus en accord d'ailleurs, mais dans la perspective de mener cette politique militaire. Et la politique militaire de l'armée turque, c'est quoi ? Oui, on a commis les massacres de 1894. On a commis les massacres de 1905. On a commis les massacres de 1915, etc., etc. Et cette armée turque, en fait, ne veut pas admettre, c'est elle qui est bien sûr dans le déni de ce qu'elle commet, en même temps qu'elle développe toute cette action contre les Arméniens, je pense, poussée en avant par le déni de ce qui a été commis, parce que tous les témoignages historiques, les photos, y compris le Parlement allemand, a reconnu que c'était l'armée turque et que c'était les Allemands, les officiers allemands qui étaient à leur côté, pas qu'en 1915, en 1905 déjà. Donc, il y a, je pense, un travail qui est fait par cette armée et qui considère que, voilà, il faut reconstruire cet espace panturc, etc. Bon, on verra après dans les questions. Hein, si... Merci beaucoup, Patrick, pour cette perspective qui introduit aussi la psychologie dans ses aspects sombres, hein, et la manipulation, en fait, de ce que nous avons l'habitude de travailler de la façon positive. On va y revenir, mais pour garder notre timing plus ou moins, je donne immédiatement la parole à notre troisième conférencier. Je suis très heureuse de vous présenter un illustre collègue arménien, M. Soukiassian Sanvel, médecin, professeur en psychiatrie, chef des services psychiatriques du Centre de réhabilitation psychosociale, professeur au département psychologie appliquée de l'Université pédagogique d'État d'Arménie du nom de Khachaturiabon. Alors, il va nous présenter un travail intitulé « Essai d'analyse psychopathologique de l'ethnie arménienne » et M. Soukiassian va parler en arménien.
Շնորհակալություն։ Նախ եւ առաջ շնորհակալություն հայտնի պարոն Շահինյանին եւ Տիկին Նիկոլյանին, այս հնարավորից։ Oui, oui, mais je n'entends pas la traduction. Չի թարգմանվում երևի, հա։ Vous avez la traduction ou pas? Non. Կարող եք Բայց արձագանքում բացային է։ Լավ։ Լավ։ Դες մի րոպե, որտեղ էստեղ թարգմանությունը, չգիտեմ ինչպես անել։ Բոլոր apparaît? թարգ Venir aider que Madame Antonio ait la traduction. Toi aussi, il a besoin de... Ah oui, mais alors tu ne vas pas avoir la traduction alors. La traduction, Qu'est-ce qui se passe alors? la traduction en français, arménien-français, pour Patrick et pour Janine. Oui, on entend? D'accord. Alors, est-ce que vous l'entendez, Janine? Patrick? Moi, Est-ce que vous pouvez régler? Il faut que l'arménien parle pour que ça soit traduit et qu'on voit si la traduction fonctionne. D'accord. Est-ce que vous entendez la question de la traductrice? Est-ce que vous avez allumé vos appareils? Voilà, là c'est allumé, Patrick. Moi, c'est un micro, hein, c'est pas. Ça, c'est le micro, on n'a Ça, pas c'est le. le micro. Il faudrait un appareil en plus. Ah oui. Ah, donc ça ne sert à rien. Բայց միկրոֆոնը ոնց որ աշխատում է այրը։ Je crois qu'il descend, non, monsieur? Հայերենի։ Merci. OK. Պարոն Սուքասյան, կարող եք սկսեք Կարող եմ տեսնենք սկսել։ թարգմանությունը լսվում է թե չէ։ Il faut éteindre l'autre micro, Patrick. Կարող եք մի երկու խոսք ասել, որ տեսնենք թարգմանությունը գալիս է թե չէ։ Դե Պատրիկը դնի։ No. Ոնց է լսվում է Պատրիկ։ C'est bon? Ճիշտ է։ Կարող եմ սկսել։ Լավ։ Նախ եւ առաջ ես իմ շնորհակալության խոսքը արտահայտեմ պարոն Սարգսյանին եւ Նիկոլյանին այս հնարավորության համար։ Նշեմ, որ ես ձեր ուշադրությանը կներկայացնեմ մի աշխատանք, այլշուտ մեծ աշխատանքի մի փոքր մասը, որը նվիրված է հայ էթնոսի հոգեախտաբանական վերլուծությանը եւ ես միշտ նման հոդվածներն ու ելույթները կոչում եմ որպես փորձ հասկանալով խնդրի բարդությունը, նա հակասությունները, որոնք կարող են առաջանալ ընթերցողների եւ ընկերների կողմից եւ կարծում եմ, որ նաեւ լսարանի կողմից կլինեն որոշակի հակադրումներ։ Ես իմ ամբողջ կյանքից ընդամենը 3 տարի չեմ ապրել Հայաստանի Հանրապետությունում եւ Հայաստանում մնացած տարիներն եղել եմ Հայաստանում։ Ինչու եմ արեմ սա նշում, որ ականատեսն եմ եղել եւ իմ սեփական մաշկի վրա եմ զգացել այն բոլոր փոփոխությունները, որ տեղ են ունեցել մեր երկրում այս վերջին 35 տարիների ընթացքում, որոնք որ ես կոչում եմ բռնության տարիներ, եւ մի կողմից զգացել եմ սեփական մաշկի վրա, մյուս կողմից ես այս ամեն ինչը ենթարկել եմ, փորձել եմ ենթարկել նաեւ գիտական հետազոտությունների, հնարավորինս աշխատելով զերծ լինել սուբյեկտիվիզմից եւ հիմնվելով օբյեկտիվ գիտական հետազոտական մեթոդների վրա։
Ինչ եմ կոչում 35 տարիների բռնություն, 35 տարի առաջ եղավ երկրաշարժը, որին հաջորդեց Խորհրդային միության փլուզումը, որին հաջորդեց տնտեսական, քաղաքական հարաբերություններ, որին հաջորդեց ազգամիջյան խնդիրը, այսինքն մի շարք կատակլիզմներ, որոնք որ առաջացրեցին որոշակի լարվածություն մեր հասարակության մեջ, եւ այդ լարվածությունը արտահայտվում էր շատ տարբեր ձևերով, սկսած հոգեբանորեն հասկանալի արձագանքներից, ռեակցիաներից, փսիխոգեն հոգեցին բնույթի զանազան նյարդային նևրոտիկ մակարդակի խանգարումներով ընդհանուր մինչև փսիխոզների լուրջ հոգեկան խանգարումների։ Իհարկե որպես հոգեբուժ ինձ հետաքրքրում էր երևույթի այս կողմը, բայց նաև որպես իմ գիտական հետաքրքրությունների մի մաս այն է սոցիալ-քաղաքական process-ների հոգեախտաբանական, հոգեբուժական վերլուծությունը, ես ավելի շատ ուշադրություն եմ դարձնում այսպես ասած առողջ բնակչության հոգեվիճակի եւ նրա զարգացման դինամիկայի վրա։ Եվ ինչ պարզվեց եւ ինչի մասին եմ ես ուզում այսօր կոնկրետ խոսել ձեր հետ։ Դա մեր էթնոսի, մեր ազգի, ես այստեղ օգտագործում եմ էթնոս բառը հավասարեցնելով այն ազգ հասկացողությանը, քանի որ նա համապատասխանում են բոլոր տեսագիտական աշխատություններում բերվող չափորոշիչներին, կարևոր է հասկանալ ինչ է կատարվում մեր ազգի հետ։ Նու այս խնդրի մոտեցմանը ես ասենց ասեմ հիմնական հայեցի կարգը, որի վրա որ հիմնվել եմ, դա եղել է համակարգերի ընդհանուր տեսության եւ կոմպլեմենտարության, այսինքն փոխդարձման տեսությունները, որոնք ինձ թույլ էին տալիս դիտարկել հետեւյալ կերպով. անհատ, ընտանիք, ազգ, հասարակություն, պետություն, որպես մի կոնտինուում, մի նույնանման օրենքներով զարգացող կատեգորիաներ։ Եվ ճգնաժամային թե խաղաղ պայմաններում մեկը մյուսին լրացնող, մեկը մյուսին հաստատող կատեգորիաներ։ Այս կոնցեպցիայի վրա հիմնվելով ավելի ճիշտ, ես օգտագործեցի արդեն նեղ մասնագիտական մեթոդներ 4 ուղղությամբ, բայց ես այսօր կներկայացնեմ ձեզ հիմնականում մեկը, դա է ուրեմն առաջինը աշխատանք իրականացվեց հարցման միջոցով, երկրորդը դա ստացված տվյալների կոնտենտ անալիզներ, բովանդակային վերլուծություններ, երրորդ մոտեցումը դա մեր ազգային ասացվածքների վերլուծություններ, որոնք արտացոլում են ազգի մշակույթը, ազգի ինքնությունը, հիմնական բարոյական արժեքները, եւ վերջինը դա Էրիկ Բերնի էգո վիճակների տեսություններ, որով ես փորձել եմ արդեն վերլուծել ազգի, հասարակության եւ պետության սոցիալական դերերի իրականացումը ըստ այդ տեսության։ Նո, ասեմ, որ 300 հարցումներից ես պատասխան ստացա 112-ը, մոտավորապես 37%-ը պատասխանեցին մեր հարցմանը, պիտի պատասխանեն ընդամենը մեկ հարցի, հարցը հետևյալն էր, որոնք են ըստ ձեզ այն հիմնական հատկանիշները, որ բնութագրում են հային 88 թվականից առաջ եւ դրանից հետո։ Նույն 112 պատասխանածներից 40-ը տղամարդիկ են, 72-ը կանայք, հիմնականում դրանք միջնակարգ եւ բարձրագույն կրթությամբ մարդիկ էին, բոլոր աշխատանքով ապահովված, այսինքն սոցիալապես ակտիվ մարդիկ էին, շինարարներ, բանասերներ, բժիշկներ, տնտեսագետներ եւ այլն։ Եվ ինչ պատասխաններ ստացվեց։ Ես ատել եմ մաքսիմալ վերել խմբավորված այն որակները, որոնք նշեցին մեր հարցողները, դրանք հետեւյալն են. հյուրընկալ, մարդասեր, խաղաղասեր, օրինապաշտ, ինքնավստահ, խելացի, հավատարիմ, աշխատասեր, բարի, պատասխանատու ընտանիքի հանդեպ, ազնիվ, հայրենասեր, բարոյական, անկեղծ, նվիրյալ, ազատասեր, համբերատար, հերոսական, լավատես, անփույթ, քաղքենի, այլասեր, ապաքաղաքական, իդեալիստ, միամիտ, բարդութարվված ցեղասպանության խնդրի վրա, եսասեր, իմպուլսիվ, ցուցադրական, ռացիոնալ, կոնֆորմիստ, նահապետական, ինքնասիրահարված, ինքնագոհ, հպարտ, սենտիմենտալ, փառատես, իշխանատենչ,
վաճառական, նախանց, դավաճան եւ ամբարիշտ։ Սա մինչեւ 88 թիվը տված մեր պատկանց բրութագիրներ հայերիս։ Ուրեմն նշեմ, որ հետազոտության այս հատվածը իրականացվել էր երկրաշարժից հետո մինչև 95-96 թվականները, երբ հասարակության մեջ ստեղծվել էր ծայրահեղ լարված իրավիճակ, որի հիմնական պատճառներն են, ինչպես նշեցի, դաղետալի երկրաշարժն էր, հետո քաղաքական համակարգի փլուզումը, դրանից հետո առաջ եկած տնտեսության անկումը, ազգամիջյան կոնֆլիկտը, հասարակության հանցավոր եւ ոչ քաղաքակիրթ շերտավորումը, ժողովրդի եւ հասարակության հոգեվոր, մշակութային, համակային կյանքի եւ կենսակերպի շարունակական քայքայումը եւ այդ երևույթների ամենակարևորն ասած, այդ երևույթների դա ձգձգվող եւ շարունակական բնույթներ։ Այսինքն երկրում ստեղծվել էր մի իրավիճակ, երբ հետտրավմատիկ սթրեսային ապրումների վրա գումարվել էր սոցիալ սթրեսային խանգարումները եւ ձևավորել են մի իրավիճակ, որ ես մեր մասնագիտական գրականության մեջ կոչում եմ երկարատև անընդմեջ իրար հաջորդող բազմագործոնային սթրեսային վիճակ։ Եվ այս վիճակը նպաստեց նրան, որ հին արժեքները, նորմերը, գաղափարները, ավանդույթները վերաիմաստավորվեցին, կորցրեցին իրանց իմաստն ու արժեքը եւ մարդկանց մոտ ձևավորվեց մոտ եւ հեռանկարի բացակայության զգացողությունը, այսինքն հատնվեցին դատարկության մեջ, այս պատկերավոր ասած։ Ուրեմն արդյունքում, այս ամենի արդյունքում 88 թվականից հետո թվարկված բնութագրերը ներկայացան մի քիչ այլ կերպ, ես նորից կարդամ հաջորդականության բոլորը, ծանրաբեռնված հոգսերով, պրագմատիկ, հաշվեն նկատ, հայրենասեր, տոկուն, հպարտ, հյուրընկալ, ազնիվ, նախաձեռնող, բարոյական, հոգատար, ազատասեր, եսակենտրոն, անվստահ, երկչոտ, հավակնոտ, մարդատյաց, դատարկված, հուսահատված, անտարբեր, ցեղասպանության բարդությունից ազատված, իմպուլսիվ, ցուցամոլ, կասկածամիտ, ռացիոնալ, անհոգի, սենտիմենտալ, խորամանկ, հակված կուտակումների, քոչվոր, առևտրական, այլանդակ, եվրոպական ասացի։ Այս ամենը հասկանալու լինելու համար միանշանակ ստեղ պետք է դիմել ինչ-որ մի ընդհանրացման մեխանիզմի, դա կոնտենտ անալիզն է, բովանդակային անալիզ այս ամենը չի, որը որ իրականացվեց հետևյալ կլաստերների ձևով, դա առաջի կլաստերը կամքն էր, կամային ոչ կամային, ինտելեկտը, ռացիոնալ ոչ ռացիոնալ, խելացի ոչ խելացի, ես հայեցակարգը, էգոիզմ, ալտրուիզմ, ակտիվությունը, ակտիվ պասիվ կամ գործնական ոչ գործնական, բարոյականությունը, դրական բացասական, չարամիտ բարեսիրտ, ազնիվ խաբեբա, կարողությունները, ստեղծագործական եւ կարծացած, արժեքները, նյութական կամ հոգեվոր արժեքներ, հարաբերությունները միջավայրի հետ, կոնֆորմ եւ ոչ կոնֆորմ։ Այս ֆունկցիոնալ համակարգերը սկզբունքորեն որոշում են անձի տեսակը, նրա գործունեության մակարդակը եւ կարիքները։ Հետեւաբար սա ինձ թույլ էր տալիս նա տարածելով անձից դեպի էթնոսը, դեպի ազգը։ Վերությունը պարզաբանեց, որ հետեւյալը, որ մինչեւ 88 թվականը հայ էթնոսի ինքնագնահատականը հետևյալն էր. հայերը բավականին զուսպ, համբերատար եւ հանգիստ մարդիկ էին, նրանց ռացիոնալ միտքը միահյուսված էր այնպիսի իռացիոնալ հատկանիշների հետ, ինչպիսիք են միամտությունը, սենտիմենտալությունն ու հերոսությունը։ Էթնոսի ինտելեկտուալ եւ կամային էներգիան ուղղված էր դեպի եռանդուն գործունեությունը եւ դրսևորում էր արհեստավարժությամբ եւ ձեռներեցությամբ, հատկապես առևտրի, տարբեր արհեստների, բիզնեսի բնագավառում։ Այս ամենի բարոյական հենարաններ, ազնվությունը, անկեղծությունը, բարությունը, պահպանողականությունը, նվիրվածությունը, սեփական պատմության ավանդույթներին, նախանձի եւ նենգության գծերով հանդերձ։ Հաջողություն ունենալով նյութական գործունեության մեջ հայերը ավելի շատ կենտրոնացած են հոգեվոր արժեքների վրա, շրջապատի հետ հարաբերություններում միշտ որոշ չափով անփույթ էին, հավատարիմ, խաղաղասեր, համակերպվող։ Միևնույն ժամանակ լինելով բավական կոնֆորմիստ, զուսպ եւ իռացիոնալ, մենք ընդգծված էգոցենտրիկ էինք, ինքնագոհ, հպարտ, թաքված գերագնահատելու սեփական եսը։
Նու ճգնաժամի տարիներ էթնոսի բնութագրերում առաջ եկան իհարկե որակական փոփոխություններ, սկսեցին գերիշխել այնպիսի գծեր, ինչպիսիք են անվստահությունը, երկչոտությունը, կասկածամտությունը, անտարբերությունը, անորոշության եւ դատարկության զգացումը։ Ազգի իրացիոնալ բևեռը փոխարինվեց հաշվենկատությամբ, պրագմատիզմով, ռացիոնալիզմով, գործնականության ու ձեռներեցությունը սկսեցին դրսևորվել ավելի հաճախ, կտրուկ փոխվեցին բարոյական բնութագրերը, բևեռները, բևեռային ձևով փոխվեցին, ու ակնհայտորեն սկսեցին գերիշխել բացասական բնատականները, այսինքն հայերը գնահատվեցին որպես խորամանկ, սրկամիտ, անպարկեշտ, կեղծ եւ այլն։ Նու այսպիսի Այսինքն կան նաև կարծես թե դրական հատկություններ, ինչպիսիք օրինակ նյութական ապահովության եւ բարգավաճման միտումները, ձեռներեցությունն առևտուրը սկսեցին դիտարկվել որպես բացասական, ստացան արհամարական երանգներ, հոգեվոր արժեքները մղվեցին հետին պլան, կանվերացան եւ սրվեցին եսակենտրոն միտումները։ Ճգնաժամը իր նեգատիվ փոփոխություններով հիմք դրեց անմիաբանության եւ անապահովության զգացողություններին, միասնության զգացումը երկարատև տրավմատիկ եւ սոցիալական ստրեսների պայմաններում փոխակերպվեց միայնության, դատարկության, անհուսության զգացողության, ավանդույթներն ու մոդեռնիզմի պայքարում հաղթեց վերջինս, մարդը մոռացավ այն ինչը նա պարտավոր է, ինչը որ թելադրում են ավանդույթները, տեղ տալով նրան, ինչը նրան պետք է, ինչը նա ցանկանում է։ Այսինքն բնազդները սկսեցին ավելի իշխել պարտականությունների հանդեպ։ Մեր կողմից այս բացահայտված այս որակները արդեն որպես հոգեբույժ ես փորձեցի դիտարկել հոգեախտաբանության մոտեցումներով, եւ սա ինձ թույլ տվեց հայրիս ընդգրկել երկու շատ մեծ բնութագրերի մեջ, որոնցից առաջինը դա դիսոցիատիվ տիպն է, անձի հին տերմինաբանությամբ դա հիստերիկն է եւ պարանոյալ։ Այս երկուսին էլ բնորոշ է շատ ընդգծված, ուռճացված, գերագնահատված եւ գերարժեքավորված եսը։ Ինչով են նման եւ ինչով են տարբեր այս երկու բնութագրերը։ Ուրեմն հիստերիկ տեսակի դեպքում եսը ուղղված է սեփական ցանկությունները, կարիքները, պահանջները բավարարելուն։ Այն ձգտում է երևալ ավելին, քան կա իրականում։ Նման վարքագծի երևացող դրսևորումն են ցուցամոլությունը, ակնհայտ խաղը, գրոտեսկը, ավելի լավը երևալու, ավելի գեղեցիկը լինելու, առաջինը լինելու, ուժեղ խելոք լինելու ցանկությունն ու ձգտումը։ Հիստերիկ տեսակը բնութագրվում է թատերակայնությամբ, իր գործողություններում, խոսքում, հուզականության մեջ, հիստերիկ ուղղված է դեպի արտաքին էֆեկտները, մակերեսային եւ անկայուն է իր դատողություններում, բայց բուռն ու պորտկացող իր հուզական դրսևորումների մեջ։ Սա հիստերիկը։ Պարանոյալ արմատի եսին բնորոշ են ընդգծված մեծամտությունը, բարձր ինքնագնահատականն ու արտահայտված եսակենտրոնությունը, անվստահությունն ու կասկածամտությունը, սեփական գաղափարներն ու ընդհանրապես սեփական եսի արգասիքները պաշտպանելու, առաջ մղելու համառությունը։ Պարանոյալ եսը յուրաքանչյուրի մեջ հակված է տեսնել հակառակորդի մրցակցի։ Կենցաղում, քաղաքականության մեջ, հասարակական կյանքում այս տիպը հակված է գերարժեք կատեգորիաներ ձևավորելու, որոնց զոհ է դառնում առաջին հերթին հենց ինքը։ Մի կողմից պարանոյալ տիպը դա երեխաներ են, միամիտ, անհաս, երասկոտ, ռոմանտիկներ, իսկ մյուս կողմից իդեալիստներ, փիլիսոփաներ, որոնք հակված են մտորումների, ամեն մի մանրուքը իմաստավորելու։ Անհաջողությունները միայն խթանում են պարանոյալ տիպին, նրա արժանինքների, նվաճումների, ձեռքբերումների մերժումը տանում են նրան բախման իր նման հայերի հետ։ Գուցե հենց դա է պատճառը, որ հայը ճանաչում է գտնում ոչ թե հայկական միջավայրում, այնտեղ, որտեղ որ մենք չկանք կամ քիչ ենք։ Գրեթե ամենուր ու ամենտեղ սոցիալական կանոնակարգված նորմերը եւ վարքի ձևերը հակասում են եւ պարանոյալ եւ հիստերիկ եսին։ Նա այնպեսին չէ, ինչպես պետք է, նա այնպեսին չէ, ինչպես բոլորը, միշտ ու ամենուր նա իր համար բացառություններ է պահանջում ու միշտ պայքարի մեջ է նախ եւ առաջ ինքն իր հետ։
Նո բնութագրեր հայերին փորձել են շատ-շատերը, ուղղակի ժամանակի սեղության պատճառով ես ցույց կտամ մեջ բերել միայն մեր հայ դասական Դենիկ Դեմիրճյանի սովետական տարիներին արգելված հայը էսեի մեջ հայ բնութագիրը, որ տալիս է հեղինակը, տեսեք ինչ հետաքրքիր բան է նա ասում հայերի մասին։ Արդյոք մի բան հասկանում եք հայից, որքան տարօրինակ, հանելուկային արարած, թվով գրեթե ամենափոքրն է, տառապանքով ամենամեծը, ժամանակով ամենահինն է, վիճակով ամենից անփոփոխը, ամենից աննպաստը իր երկրի դիրքն է, ինքը ամենից համառ կարճած նրան, որքան անհույս է թվում իր ապագան, բայց եւ որքան հուսացող է նա, այսինքն իր կյանքում երկու բան բնավ չտեսավ, մեկ բախտ, մեկ էլ հուսահատություն։ Ինչպես ճանաչես նրան, ինչպես չափես, իր չափը չափազանց է, զարմանալի հավասարակշռություն, որ ծայրահեղությունների մեջ է։ Նո ավարտելով խոսքս նշեմ, որ մեծ Եղեռնի նախաշեմին իրականացված իմ գոլեգաների մեկ այլ հետազոտության մեջ մենք բարձեցինք, որ հայերի ազգային ինքնության եւ միավորման սոցիալ-հոգեբանական գործոններից ամենակարևորներն են ըստ այդ գործոնի հաճախականության եւ այն բալերի քանակի, որ ստացել են ըստ հարցման մաքսիմալ 5 բալից, հայերը նշել են առաջինը լեզուն 71% 4.15 միավոր, պատմությունը 61% եւ 3.73 միավոր, մշակույթը մոտրապես 60%-ը 3.77 միավոր, եկեղեցին 58%-ը 3.75 միավոր եւ Եղեռնը 46.8%, 3.5 միավոր։ Այստեղ նշված է նաեւ տարածությունը, պետությունը, բայց մոտավորապես 1/3-ի չափով եւ բալերը 3 բալից 2.88 բալ։ Նու այս հիերարխիկ շարքը վկայում է, որ հայերի միավորման վրա գերիշխող ազդեցություն ունեն հոգեկանի արքետիպային շերտերը, որոնք դրսևորում են մարդու հայի արժեքները, այդ թվում նաև հոգևոր արժեքները, իմաստների, սովորությունների, ավանդությունների, աշխարհայացների միջոցով եւ հարստացնում են մեր ժամանակակից հայերի լեզուն, մշակույթն ու կրոնը։ Իմ կարծիքով հենց այս ժառանգական արքետիպերն է սահմանում անձի ընդհանուր կառուցվածքը, որոշում են նրա վարքագծի, մտածողության, զգացմունքների, դրսևորման առանձնահատկությունները, առանձին հայերի հոգեբանությունը լցնելով կոնկրետ բովանդակությամբ, անկախ նրանց բնակության վայրից։ Նույնը վերաբերում է էթնոսին, ազգին։ Եվ հենց այդ արժանինքների վրա ըստ իս պետք է զարգանա հայությունը, կառուցվի հայկական պետականությունը եւ ձևավորվի հասարակությունը։ Այսքանը ինչ վերաբերվում էր կոնկրետ այս հետազոտությանը, բայց քանի որ ես նշեցի 2-3 այլ մեթոդներ, որոնք որ աշխատանքը կատարվել են, ուղղակի ինձ թույլ տամ մեջբերել հետեւյալը, որ հասարակությունն ու պետությունը մեր այս 35 տարվա ճգնաժամային տարիներում բնութագրում են իմ կողմից առանձնացված 4D-ի օրինաչափության, 4D։ Դրանք որոնք են։ Դա առաջինը դեգրադացիա, դեզորգանիզացիա, կազմալուծումը, դեմորալիզացիան, բարալքումը, դեպոպուլյացիան եւ դեպոպուլյացիան որպես մարդաթափում։ Այս մարդաթափումը, որը որ այս բոլոր երեքի հետևանքներ արտահայտվեցին նրանով, որ հայերը դիմեցին էմիգրացիայի, հայերը կարծում են դեռևս չկորչացին, այրում են կյանքն ու ժամանակը, տրվում են ալկոհոլին, թմրանյութերին, փորձում են բողոքել քաղաքական կրիմինալ մեթոդներով, դիմում են ինքնասպանության։ Եվ այն բաները, ասացվածները ժողովրդական, առածները ժողովրդական, որոնք որ անմիջականորեն արտահայտում են մեր կողմից բացահայտված այդ երկու անձնային որակները, ես մի քանիսը ուղղակի թվարկեմ, անաղոհած քրդի շուն, նշելով էթնոսից հեռու, էթնոսին բնորոշ հատկություններից հեռու լինելը, անձրևից փախան կարկուտի տակ ընկան, սեփական երկրում մարգարետ չկա, արևին ասում են դուրս մի արի, ես դուրս եմ եկել, կամ էլ այծին պոզեր չեղան, ասաց տարվա ուլն եմ, գնա մերի արի սիրեմ, երկու հայ գլուխ մի կացամ չես եփի, հայ գլուխ ինչքան էլ եփես, միևնույն է ականջները հում կմնան, եղունգ ունես գլուխդ քորի, ես աղա, դու աղա, բա մեր աղուննով աղա,
լույս ուխտ են սարքում։ Ամեն մարդ կրակն իր ձվածեղի տակ է կրում, որտեղ հաց այնտեղ կաց, կամ էլ որտեղ բանիր այնտեղ բանիր։ Այս ասվածները իմ կարծիքով արտահայտում են մեր ազգի այդ երկու հիմնական արմատները։ Շնորհակալություն, ես սխալով ավարտում։ Merci beaucoup, Monsieur Soukassian. Nous allons peut-être raccourcir notre pause café et prendre 10 minutes. Je vais poser à chacun de vous une question ou faire simplement une remarque et je vous prie de répondre en 2 phrases chacun. 2 phrases. Alors, Janine, c'est une remarque. Tu as dit que tu étais pessimiste et que tu étais venue ici parce qu'il fallait quand même faire ce travail, c'était comme un devoir. Alors, ça m'a fait penser à un exemple clinique que nous a transmis le grand Winnicott, psychanalyste anglais, qui, parlant d'un patient, a dit qu'il y a eu un moment où il a complètement perdu espoir, mais qu'il a continué à travailler. Et c'est lorsqu'il a continué à travailler et qu'il a dit au patient qu'il avait perdu espoir que quelque chose a pu se transformer. C'est une remarque, peut-être tu trouveras à répondre à cette observation, puisque c'est un peu ce qui m'est venu en t'écoutant. Patrick, alors, tu nous as parlé de la psychologie de l'effroi, pratiquée comme une arme de guerre, mais tu as aussi parlé de l'histoire où, au fond, à l'époque, en Occident, il y avait eu de l'espoir, avec la venue des jeunes Turcs au pouvoir, de l'espoir que quelque chose change. Penses-tu que le fait que maintenant tout le monde est unanime sur une seule chose, c'est qu'il n'y a pas tellement d'espoir concernant les pouvoirs en place dans d'ailleurs beaucoup de pays, est-ce que cette donne-là, le fait qu'on est plus ou moins réaliste, pourrait changer quelque chose dans ce qui va survenir et ce qui nous attend? Et enfin, Monsieur Soukassian, je voulais vous remercier pour ces observations très vivantes de notre ASG, notre peuple ou ethnos, comme vous le dites. D'ailleurs, il y a toute une discussion à avoir entre ethnos et nation. C'est peut-être le chemin que nous avons à parcourir, de l'ethnos à la nation. Mais je voulais quand même vous dire, qu'en vous écoutant, j'ai pensé à ma clinique. Et quand vous avez rempli nos oreilles de tous ces adjectifs qualificatifs, ce que j'avais moi en tête, c'était la clinique du vide que nous rencontrons, nous, psychanalystes, en Occident. Et je me disais que si vos évaluations cliniques, comme ça, un peu phénoménologiques, sont justes, peut-être qu'il y a encore du contenu sur lequel travailler, que ça donne quand même de l'espoir à ce que le fonctionnement psychique collectif puisse avoir à se transformer, puisque c'est avec le vide qu'il est le plus difficile de faire quelque chose sur le plan clinique. Naturellement, il y a un pas entre la clinique individuelle et collective, mais je voudrais vous interroger sur ça. Voilà, je vous prie chacun répondre dans l'ordre avec 2 phrases. Nous arrêtons, on va dire, à moins 20, pardon, et on va déplacer notre pause de 10 minutes, donc on va la prendre à moins 20 et la terminer à l'heure pile. Voilà, je vous prie de répondre. Janine. Alors, moi, j'apprécie beaucoup la remarque que tu as faite, parce que d'abord, j'aime beaucoup la pensée de Winnicott. Et j'aime beaucoup en particulier quand il parle de la mère, quand il parle du sein qui est et du sein qui fait. Et nous avons eu, en tout cas moi, plutôt rapport au sein qui fait.
Bon, et nous avons manqué, en tout cas moi, du saint qui est. Et ce qui caractérise la continuité du saint qui est, d'après Winnicott, c'est la continuité d'être. Alors, il me semble que dans la nécessité de travailler, qui crée quelque chose de différent quand on est désespéré, c'est parce qu'on crée de la continuité par rapport à soi-même, puisqu'on a toujours travaillé, donc on continue de travailler. C'est absurde, tout le monde va mal, c'est la catastrophe, mais on continue. Et en ce qui me concerne, je dirais que c'est une identification à ma mère, parce qu'elle n'arrêtait pas de travailler. Voilà. Merci beaucoup. Patrick? Alors, à travers moi, donc, il y a la question de et après, l'espoir. Je dirais que d'abord, il faut qu'on sache vraiment qui est celui qui veut détruire et quel est son dessein. Et je pense que de dire que l'armée turque, bon, c'est une évidence que l'armée elle détruit, mais il y a plus que ça. Je pense que après la mort d'Atatürk, il y a une république militaire qui s'est posée en Turquie. Et chacun des coups d'État a montré que l'armée disait « Toi, tu vas trop loin quand tu veux une amélioration supposément démocratique. » Donc l'ennemi, et il faut savoir que cette armée turque est à l'état-major de l'armée azerbaïdjanaise quand même. Donc sans parler des armes et des soldats. Bon. Donc ce qui se passe aujourd'hui, je pense, va concerner toute la planète parce que c'est vraiment les limites de la démocratie et de ce qui, dans les démocraties, sous-tend l'illusion initiale du bien qui nous vient des grandes théories de la fin du XIXe siècle. Maintenant, il y a des réalités. Donc pour moi, si je regarde au jour le jour les réalités, et si je constate ce qui se passe avec l'arrivée des populations d'Artsakh en Arménie, je me dis que l'espoir, c'est de bien accueillir cette population, d'être l'arche de Noé pour cette population. C'est au jour le jour que je vois le mieux. C'est pas pour le long terme. Pour l'instant, même les Occidentaux, même les chefs d'État occidentaux, je pense, n'ont pas compris que le dessein de la Turquie est ailleurs, dans une forme de destruction d'abord pour eux, puis de reconstitution ailleurs. Mais par contre, au jour le jour, je pense que là, il y a un exemple en Arménie qui se produit, accueillir 120 000 réfugiés, surtout qu'ils ne soient pas regroupés dans des clans, dans des camps, et qu'ils soient bien dispersés et intégrés dans cette société. Et je crois que c'est ce que veulent les Arméniens. Merci beaucoup. Պարոն Սուքասյան. Ամենաբարդ հարցը ինձ տվեցիք ու երկու րոպեում եթե ես փորձեմ պատասխանել, ես կասեմ հետեւյալը, որ այդ ունայնությունը, դատարկությունը, փուչ լինելու զգացողությունը, անհուսությունը, որ իշխում է մեր հասարակության մեջ, եւ ես կարծում եմ ցանկացած հասարակություն իր զարգացման ընթացքում նման փուլեր պարտադիր ունենում են։ Կյանքը ստրես է, իսկ մեզանից ոչ մեկ ստրեսից հեռու չի։ Հարցն է, որ այդ ստրեսները հասարակության ու գլոբալ մակարդակով են լինում։ Նման դեպքերը երբեք չես կանխի, բայց նման դեպքերի համար դու մարդուն կարող ես պատրաստել, որ այդ ռեակցիաները, այդ արձագանքները, որ ձևավորում են այդ պայմաններում, մարդ կարողանա հաղթահարի։ Ես հոգեվելուծությունից բավական հեռու մարդ եմ, երևի գիտեմ ընդամենը ուսանողական մակարդակի վրա, բայց որպես հոգեբուժ եւ հոգեբանների հետ շատ սերտ համագործակցող մասնագետ, ես եկա մի շատ կարևոր համոզվածության, որ չնայած հոգեբանության մեջ շատ տարբեր մեթոդներ, մոտեցումներ կան մարդու վրա ազդելու, նրան օգնելու նպատակով միանշանակ, ոչ թե ինչ-որ հակառակ մռայլ իմաստներով, մարդու վրա ազդելու շատ մոտեցումներ կան, բայց ամենականը պիտի լինի նա, ինչը մարդուն տարբերում է մնացած կենդանի եւ ոչ կենդանի աշխարհից, դա նրա ինտելեկտն է։ Եվ ես կարծում եմ, որ մարդուն դեռևս փոքր հասակից պետքա, գիտեք, sense ասեմ, պետքա տալ Աստված։ Աստված ոչ թե բարեմոն իմաստով, այլ լինի մի սիմվոլ, որի համար իմաստ ունի ապրելու։
Եվ այդ սիմվոլը պետք է մարդուն, ընտանիքին, հասարակությանը ու ազգին եւ նաեւ պետությանը միավորի։ Այս դեպքում նման վիճակները, որ նշեցիք, կլինեն հաղթահարելի։ Չեմ ասում, չեն լինի, բայց հաղթահարելի կլինեն։ Շատ շնորհակալություն. Alors, nous avons 5 minutes pour les questions de la salle aux conférenciers. Sevan Garibian. Merci beaucoup de me donner la parole. Ma question s'adresse à Monsieur Soukiassian. Je voudrais m'assurer de vous avoir bien... Est-ce que vous m'entendez? La traduction? T'es là. Je voulais m'assurer d'avoir bien compris vos propos. Est-ce que vous avez commencé par distinguer la nation ou l'ethnie ou à les associer? Et si vous associez ces deux concepts, j'aimerais simplement faire une remarque à ce propos. Շատ Այդ հարցը մեր նախնական քննությունների մեջ էլ ածակեց, ես այսպես պատասխանեմ։ Ու ես հետո անգամ սկսեցի գրականության մեջ նայել, արդյոք ինչու միտեղ ես ճիշտ չեմ հասկանում այդ երևույթը։ Եկա մի եզրակացության, որ մեր հայերիս, այսինքն ասենց ասեմ, հայաստանյան հայերի մասին խոսելուց էթնոս եւ ազգ հասկացությունը նույնն են։ Քանի որ սա միավորում է մի խումբ մարդկանց ընդհանուր գաղափարներով, ընդհանուր լեզվով, ընդհանուր տարածքով, լավ, Հայաստանում շատ քիչ քանակի այլ ազգեր կան, որոնք եւս մտածում են հայերի պես, խոսում են հայերեն ոչ պակաս, այսինքն էթնոս ասելով ես միանշանակ նկատի ունեմ նախ եւ առաջ ազգը, հայ ազգը, բայց նաեւ այն փոքրամասնությունները, որոնք որ այդ էթնիկ խմբին են պատկանում։ Գուցե Ֆրանսիայի պես երկրում, Ամերիկայի չեմ ասում, Միացյալ Նահանգների պես երկրում դրանք լրիվ տարբեր հասկացություններ կարող են ընկալվել, բայց մեր փոքր աշխարհում իմ համար դրանք նույն կատեգորիաներն են դառնում։ Այնպես որ մեծ հաջողությամբ ես կարող եմ խոսել ոչ թե հայ էթնոսի, այլ հայ ազգի բնութագրերի մասին։ Très bien. Très bien. Merci beaucoup de cet éclaircissement parce que si je peux partager une perspective juridique qui, je crois, peut être complémentaire, il est très intéressant de constater que dans le langage du droit, la différence entre la nation et l'ethnie est extrêmement importante. Ce qui détermine l'existence d'une nation, c'est le lien politique qui unit les membres d'une nation. Et ce qui détermine en revanche le lien entre les membres d'une même ethnie, c'est la culture. Et la culture et la politique ne sont pas la même chose. Et cette distinction est d'autant plus intéressante que je vous rappelle que dans la définition juridique du génocide, les groupes ethniques et les groupes nationaux sont distingués, puisque l'incrimination du génocide vise à protéger respectivement 4 groupes, le groupe national, le groupe ethnique, le groupe religieux et le groupe racial. Je dis racial, même si c'est un concept évidemment qu'on n'utilise plus du point de vue scientifique, mais la définition juridique du génocide contient encore cette notion de race en parlant de la langue du bourreau, bien évidemment. Donc je voulais simplement souligner l'intérêt de la manière dont on utilise cette distinction ou non en intégrant la langue du droit dans nos réflexions, d'autant plus que je crois que je suis la seule juriste dans l'Assemblée, donc comme mise en perspective, j'ai pensé que c'était intéressant. Et la chose à laquelle je pense, et je m'arrêterai là en vous écoutant, c'est, on pourrait poser la question de savoir si les réfugiés artsakhtsi qui arrivent aujourd'hui sur le territoire de l'Arménie constituent fort certainement le même groupe ethnique, mais pas nécessairement le même groupe national. Et il serait intéressant, du point de vue de l'importance de l'autoproclamation du Haut-Karabakh de l'Artsakh en tant qu'État souverain, de facto certes, mais souverain à part entière, donc qui, dans le langage politique,
cette fois-ci, souhaitent se distinguer de l'Arménie, il serait intéressant d'interroger ces réfugiés aujourd'hui sur cette question de leur auto-perception et de leur identification à la nation ou non arménienne. Merci beaucoup. Alors, on va prendre encore peut-être une question et demie. Il n'y a plus de questions, de remarques? Peut-être le temps que vous y réfléchissiez, je voulais remercier Sévan particulièrement et dire que ton intervention montre bien que c'était tellement important de faire ce colloque multidisciplinaire, parce que c'est ça qui fait qu'on peut instaurer un dialogue à partir de différents lieux et différentes langues, bien entendu, c'est implicite, mais voilà, c'est aussi les métiers, les champs d'investigation que nous avons qui s'enrichissent mutuellement. Est-ce qu'il y a encore une question ou remarque dans la salle? Bon, alors, nous allons à ce moment-là sortir pour la pause café et nous allons reprendre nos travaux à midi pile. Oui.